Ini minta dengan Ayuk tu deh. Iyo, minta sini be, dak apo-apo. Lampunyo dak kena. Ya, Ayuk senter be. Mulai dak jelas. Kapas dah. Dak apo-apo. Lampu lagi dak apo-apo, taruh. Sini dulu. Taruh dulu. Keno banyu yo. Keno banyu. Barusan dak yo? Barusan tadi. Barusan tadi. Wuduk kan di sini, wuduk. Apo keno sini? Mandi. Mandi. Mandi, yo. Baru wuduk. Mandi make. Pucet. Belum buka nah. Belum buka. Bisa dibuka baru pas ya. Itu jam itu dak akor, Kak, nyanyi jam itu. Ya, aku nyari apo lah, eh? Nyari kaos dalam bae dah. Hah? Nyari kaos dalam, dak kaos dalam dia. Kaos dalam? Ada di situ. Kaos itu, Cuk. Makan. Kalau barang ini kena banyu, dia melentung tulah. Kena banyu. Iya. Ini anaknya melentung nih. Senter. Oh, melentung. Ini melentung. Ini akibat kena banyu, kena banyu. Kalau mandi tu diangkat be apo, make asoy apo, make apo gitu kan, tutup kan. Ngadeng, ya. Asoy nah, gunting asoy itu kan.